Бу биһиги Иван Августович Токусаров аан дойду кылаастаах дуобакка гроссмейстер, аан дойду Россия, Европа дуобакка күрэхтэһиилэрин кыайыылааҕа. Дьэ, Иван Августович, бу бүгүн дьэ бу физкультурный күнүнэн аналлаах бу Комсомольскай площадька буола турар уонна дуобат киинигэр буола турар күрэхтэһиилэри кытта хайдатан ылара. Бу бэҕэһээ бүгүн дуобат киинигэр Первенство республики оҕолорго буола турар буолбакка чөлүөҕүтүгэр оттон барыта үстэн таххаҕа кэлэн аҕыс уустан кэлэн кытта дьоннор баһастан эмиэ күрэхтэһии буолуохтаах диэн физкультурник аналлаах күрэхтэһии оҕолорго улахан дьоҥҥо бэтэрээннэргэ уонна бу бүгүн диэн физкультурник анаан бу үчүгэй баҕайы мероприятие буола турар фестиваль тренируйся с лучшими диэн манна бу биһиги дуобатчыттар хааппатчыттар кэлэммит бу нэһилиэнньэҕэ сеанс биэрэ сылдьабыт ол курдук дуобакка Россия чемпион дьахталларга үс харахтаах дуобакка чемпионката Хахарин чемпионката Россия кубога хаһаайката Тунаара Федорова бу сеанс биэрэ сылдьар. Пока барыта күүппэккэ киһи кытынна. Пока түөрт киһи тэҥнэстэ. Уонна мантаһынан шахмакка эмиэ Назаров Денис диэн бу Хахарин шахмакка эр дьоҥҥо чемпиона бэйэтэ Мэҥэттэн төрүттээх уол кэлэн эмиэ сеанс биэрдэ. Эмиэ уонтан тахха 17 киһи кыттыбытыттан барыларын 17 ноль кыайда. Бу дуобакка дуобатчы кыргыттарын кэлэн оонньоон хастаабыт күүстээх онон тэҥнэһиилэр бааллар. Дьэ бу аната дуоба киинэ буотура күрэхтэһэ билиҥҥитэ хас тур оонньонно уонна ханнык хамаанда инники көҥөөдөрүй? Оттон уже оонньоон бүппүттэрэ. Түргэн программа буолар. Команда араас улуустан оттон чемпион бөҕөлөөх. Горнайтан, Намтан, куораттан. Эпчэ өссө даҕаны этиилэри баҕарабын дуобатчыттарга бу дуобат көрүҥэ аҕай эрэ хаама элбэх элбэх мэдээлэ аҕалбыт көрүҥ буолар уонна өссө да инникитин хайда тутун.